Við setjum upp jólaskrautið í landanum á sunnudaginn. Við smegjum okkur í stígvél og veltum fyrir okkur áhrifum þeirra á mannkynsöguna. Það mjög vinsæl í skotgröfunum á Vesturvígstaðanum. Könnum undirdjúpin á kafbátum úr Kópavogi. Við erum alltaf að reyna að koma með nýjustu tæknina. Hittum fjölskyldu sem siglir heiminn á lítilli seglskútu. Og svo skreppum við aðeins út í búð. Svona búð gengur ekki nema fólk versli. Þetta á fleira í Landanum á sunnudagskvöld. Landinn á sunnudögum hér á Rúfi.